Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan gihitimong putoro na makapaghatod din istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga nihitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa mangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin baretang agraryo. Mga ka-agraryo, panibagong episode na naman kan sa tuyag kape asin baretang agraryo hatod sa Indo ang Department of Agrarian Reform Bicol. And of course, ang sa tuyang mga provincial offices sa bilog na rehiyong Bicol asin ang proyektong Split. Project Split. Nadangog na nindoy ni mga ka-agraryo kasi kan mga nakaaging mga episode dakol ang sa tuyang mga naging bisita. Bako lang po saro kundi dakol si Director Sindak ng Department of Agrarian Reform Bicol naging bisita ta, and all the way from Catanduanes naging bisita ta din ang Provincial Director ng Department of Agrarian Reform Catanduanes. Ngunyan, bako sa nasaro, bako sa naduwa, kundi tulo ang sa tuya magiging special guest sa ikatulong episode kan kape asin baretang agraryo. Digdi sa mga kabombo ng mga ka-agraryo, digdi yan sa Bombo Radyo Legazpi. Kung na po papahalo yun pa, inuton ta, susaro sa bisita tangon yan na pagkaaga. Dahil ko papahalo yun kasi dakulon, limited lang oras na, dakulon pa kita nga mga bisita ngunyan. Mga ka-agraryo sa Bicol Region, sa Inmana Probinsya, uni po ang sa tuyang ikatulong episode. Marhay na aga sa Indotabi Gabos sa mga nagdadangog na ka-agraryo po niya to dyan. Ang saro sa mga bisita niya to ngunyan na pagkaaga, bigatin. No? Kasi bigatin sa mga naging bisita ta kan mga nakaaging mga episode mga ka-agraryo, siya po sarong geodetic engineer. Nagpuon siya sa DAR bilang cartographer engineer. Naging engineer 2 mga ka-agraryo antes na maging full-fledged of course bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer. And then sa presente, siya po ang Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 asin padagos na nangingenot sa pagpapautob kan mga programa of course kan sa tuyang reformang agraryo para sa karahayan kan mga benepisyaryong lalo-lalo na sa mga programa digdi po sa probinsya kan Albay. 25 taon na. Kaya sabi ko nga ni po sa Indo, bigatin. 25 taon bako edad. Kundi 25 taon na siya sa Department of Agrarian Reform. Asin padagos na nagsiservisyo sa tuyang mga paraoma. After kay ni, siya man po ang presenting secretary kan Geodetic Engineers of the Philippines Bicol Region para yan sa 2024 to 2025 na nagpapahiling kan sa iyang tibay asin dedikasyon sa serbisyo. O layo niya to, no other than mga ka-agraryo, si ka-agraryo Chi Engineer Maria Eugenia M. Altesa. Agraryo Chi, marhay na aga, bation mo sa tuyang mga ka-agraryo nagtadamo. Aga sa imo ka-agraryong dyan. Marahin na aga din po sa Indogabos na naghihinay sa Bombo Legazpi. Ayun. Sa ikatulong episode po sa tuyang kape at asin agraryo, kaibahan ta po ang satuya pong mga kaibanan na opisyales kan Galuda o Farmers Association na hali po sa Pulangi. Iyon na. Nabanggit na ni ka-agraryo Chi ang satuyang mga bisita taod-taod, pero dahil kumatugot na dahil ko siya hahaputon digdi sa satuyang programa. Sa Kapesin Baretang Agraryo, ka-agraryo Chi, ano po yung mga naging accomplishmento po kan Department of Agrarian Reform, especially in Albay? Kan nakalihis ng mga taon, 2025 na po tabingon yan, ano yung mga naging inisyatibo kan sa indong opisina? Of course, para yan sa satuyang mga paraoma ng mga ka-agraryo niya. Okay, ka-agraryo dyan, kang nakaaging taon po, ang DAR Albay po, nagtao po ng mga daga, ng mga bagong titulo sa, 34 na titulos para sa 31 na beneficiaryo kang nan-igwaning 46 hectares. Duman man po sa satuyang split project, ang DAR Albay po nagtaon ng 1,471 hectares sa 1,009 na titulo para sa 923 na agrarian reform beneficiaries. Igwa po kitang sarong bagong project po or programa ka-agraryo. Ini po itong distribution po kang Cochrome or yung certificate
of certificate of condonation with release of mortgage. Kang sarong taon po, nagkaigwa po kita ning 1,404 hectares na may 1,151 na cookrooms para po sa 1,004 na agraryong beneficiary. Ang satuya pong cookroom, ini po, pigkukondone po itong mga dapat na babayaran kang satuyang mga agrarian reform beneficiary para po din na ninda po ito bayaran. Ini po sa paagi katong New Emancipation Act or RA 11953. Pero po kayan, dahil po nagpupundo sa pag-distribute kandaga ang Department of Agrarian Reform, igwa po kita ning support services na tinatao sa tuyang mga agrarian beneficiaries. Ayun. Talagang kung mga kaagraryo albayano na nagdadang sa tuya, maugmahon sa nabanggit ni Kaagraryo Chi. But definitely, may mga dakulaong pang mga programa. No? Sa mga gusto ko sa programa mga kaagraryo, is natatawanan kita din update. Doon sa nabanggit ni Kaagraryo Chi, ma'am, afera po sa pagtataon daga, syempre, yung sa tuya mga paraoma, may nabanggit po kamo na igwa kamong ipigtataong support services. Yun yung isa sa mga pinaka-importante mga kaagraryo. No? So, bistuhon tangon yan kung anong mga support services yung itinatao ka Department of Agrarian Reform. Ano po ini ma'am? Yung mga support services na nabanggit? Ang mga support services po, ini po, katabangan ta po ang mga Agrarian Reform Beneficiaries Organization para po sinda ma-empower, para mapadalagan ninda ang sa indang mga organisasyon sa tultol o maray na paagi. So, ginigiya po sinda kang Department of Agrarian Reform sa paagi po kang pagtao kang mga capability building, training, may mga facilities po kita na tinatao sa inda, may access to credit or sa microfinance, igo po kitang mga structure projects na pigtatao para po maalalayan po ang sa indang mga proyekto sa indang organisasyon. And igwa din po kita ning mga inisyatibo din na iba na kung ano pong kaipuhan kang mga satuyang agrarian beneficiaries organization, tinatao po yan kang agrarian reform na may collaboration din po sa ibang departamento. Aro po kang Department of Agriculture, DTI, etc. po. Ayun. Talagang dahil ka mo mga kaagraryo papabayaan kang Department of Agrarian Reform sa mga services and programs provided kan sa indang ahensya, no? Kan sa tuyang mga kaagraryo. Syempre, standby muna Kaagraryo Chi kasi syempre yung mga pinag-uulayan about sa mga kaagraryo niya to. Igwa kita digding bisita mga kaagraryo, no? Digdi mismo sa station, sa Bomboranjoli bumisita sa tuyang programang Kape Sinbaretang Agraryo. Dahil ko na po papahalo yun pa, makakaibanan taan sa mga Agrarian Reform Beneficiary Organization within the province of Alpo. Harayo pa po sinda, kaya maugmahon ako na yaon sinda physically, digdi po sa tuyang programa. No? Ipabisto po niya to, mapalat po tabi kita, na yaon po ang tuyang presidente ng Galuda. Ito po yung Gamot, Luya, the Logo Farmers Association. Si Sir Bob Rason, kaagraryong Bob. At of course, ang sa inda pong treasurer, si Sir Wilson Sadagon. Ang sa tuya pong treasurer, si kaagraryong Wilson. Dahil ko napapahalo yun pa, inutuntang kaulayon na si kaagraryo Bob, syempre. Kaagraryo Bob, pwede mo bang maiheras sa buya ang sa tuya mga kaagraryong nagdadangog sa programa kung paano nagpuon itong organization, itong Galuda? Good morning po, agrarian dyan. Asin sa mga kaagraryong na nagdadawang sa Bombo Radio Legazpi. Nagpuon po ang Galuda is 2014. Naglaog po andar sa Galuda Farmers Association 2018. Ang ibig po sabihin ng Galuda, yan acronym lang po yan. Kasi ang gamot sa barangay, may mother barangay, may okay. So saro pala ini sa parang identity
kan sa indo tabing lugar kaagraryo Bob, no? Paano nakatabang of course yung mga suporta kan Department of Agrarian Reform tangarig pong mapauswag tayong estado ng sa indo pong organisasyon kan Galuda. Ang pagkaroon dyan, kanang po maging presidente ng Galuda, ang spending balance ng association is 100 cash lang. Yan, ang primerong pong project ang Galuda, kang DAR na itinasamuya is sugar black farming processing center. Nagtao po silang duwang nursery as in duwang TDF. So nursery po, dumang kami itataomi sa mga farmers na para maging pagtanom. Ang ginimimi po, tangaling maging successful. So project ang DAR na dahil magturog, ang ginimimi po, inuwa po kami, naghamit kami ng pondo na matabangan ng mga membro kasi ang certain pong beneficiaries na matinaon mo po sila ng 5,000 cash as in cane points sa pantanom. Pagkatapos po ito, nailing kami kang DAR na successful kami sa primerong tinasamuya. Piktaon po kami ng trainings, learning infusion, nagpunta sa Tarlac, sa Batangas. Tapos po, ang sunod po, tinaunin na sa Muya is muscovado processing equipment. Yan po, sa pag-ipo po ng muscovado, ng kalamay, yan po. Tapos po, tinawan po kami 90 horsepower na Ford tractor. Tapos po, ang natao pa po sa po ng DAR Albay, so sa BLPED po, Village Level Farm Focus Enterprise Development. Ayos. Mukhang pwede ba ako maging kamiyembro ng organisasyon kaagraryo Bob? Pwede po kaagraryo dyan. Ayos, no? Papagiling na ako sa organization after kan sa 2 programa para mas bistuhon ta pa po. And then akong bahala sa inyong mga kaagraryo kung ano pa yung behind the organization na natabangan din kan Department of Agrarian Reform. Pero sa rong tanong pa kaagraryo Bob, ano po yung maikonsidera nindong dakulaon po na accomplishmento kan Galuda na tinabangan po kan Department of Agrarian Reform? Ang sarap pong mga dapat pong accomplishmentong naginibo po ang sa mga asosasyon, sa mga members, as in sa mga kaagraryong mga parauma. Inot po kang panahon ng pandemic, nagbali po kami sa communal garden contest. Kami po ang nag-outstanding communal garden activities. Ang ginibumi po, dahil po kami nag-focus by grouping, ang ginibumi po by family-based mismo. Nagpili po may mga pamilya na berplat na ingumi po na mga kaakian, mga akininda na ang focus bago po puro gadget, mamatian nila po sa pagtatanom may negosyo. Ang sunod pa po ang accomplishment ko na Galuda, nakabilog po kami ng women's empowerment. Anong ibig ko po sabihin? Women's empowerment. Kasi po kung minsan nadideprive ang kababaihan. Kasi ang nangyayari lang po na ang sabi nagdadaralang kwarta sa loob ng pamilya, iyon lang po ang lalaki. Pero po, nag-inguha po kami, makabilog kami ng women's group o women's empowerment. Tinawan mo po sinda ng puhunan na starting capital kan sindang pagninegosyo. Doon po, nailing kang DAR na naman na may binilo kaming grupo na ito, yan po pinalaong din na sa MUSO VLP, yung Village Level Farm Focus Enterprise Development. Doon po, na-enhance me sa production me from kalamay to other products na ginagamitan po kang samuyang flagship na kalamay. Ang sarapang accomplishment po, nakakreate po kami ng workforce o trabaho sa mga kamembro mi. Tapos po, ang sarapang accomplishment naman po, nag-conduct po nag-cater po kami mga OGTs from different school. Ang huri mi pong accomplishment FBS, Farm Business School, na ang ibig sabihin po na ang magsasaka maging negosyante. Ang huli pong accomplishment po yung nagbisita po sa MUSO Community-Based Tourism from Manila at nagpapasalamat po kami, tanatawan man kami ng sarong genset for sa production. Ayos. Parang nagutom ako kasi may nabanggit si Kaagraryong Bob na mga produkto. Nag-ibo po kan sa indang organisasyon. Sa tabang po, of course, kan Department of Agrarian Reform. Well, tama-tama naman kasi mukhang ang magpapabisto sa tuya
kang nabanggit kong produkto, as in yung ginigibo pa, no, para mas ma-enlighten po kami kita mga ka-agraryo sa kung ano yung ginigibo ka na organisasyon. Naba ko lang sinda organization, kundi may purpose. No? Sa tabang kang ahensya kandar, na ipo-provide as in mas na gigibo ninda so sa indang mandato and so sa indang kamawatan. Wala yun naman yato mga ka-agraryo, ang treasurer mismo. Produkto, treasurer. Budget, pondo ng pag-oolayan po niya to. No? Makakasama po niya to ang treasurer, si Ka-Agraryong Wilson. Ka-Agraryong Wilson, nabanggit ko kanina yung produkto ni Ka-Agraryo Bob. Ano yung mga produkto kan sa indong organisasyon? Ano ang flagship program nindo? As in yung special na produkto nindo na garing natatakam na ako tayaon sa ampangan ko. Ano yun ba, Ka-Agraryo Wilson? Thank you very much, Kagrari Jan. And sa good morning sa mga nag-hearing kasi nagdadangog sa Combo Radio. Yung pong product bingon yan, ang hali po sa tanong na tubo or sugar cane. Ang tubo po, iba po siya din 4 na produkto. Excuse me. Iba pong 4 na produkto. Kasi inapod din po ini kung sa tuyang marurugduman o madadangog, ang pong term na kalamay. Ano po? Ini pong kalamay, ni-recognize ini kan sa tuyang gobyerno, especially kan Department of Trade and Industry, kasi kan agrarian reform, na considered as one town, one product. Itong top na inaapod. So, orgulyo po kan mga taga-Pulangi, especially po dito po sa Albay, na kami po ang nagigibo. So, kung sa tuyang magigirumduman, iba po ining 4 na pangaran na ang kalamay po sa iba, dito po sa First District sa Legazpi, pwedeng inaapod po ining Minahamis. Oh. And then sa muya po kalamay po ni, and then ang pantulo po mas panutsa or sangkaka. So, ini pong kalamay iba pong duang klase na variety or klasifikasyon. Ano po ang inaapod na inaapod pong angken, first class. Yun po, very sticky po siya, garo po balikot sa. And then ito po ang ginagamit na raw materials for making coco jam. Ano po, ang panduwa po iyon inaapod na lagting. Raw materials for muscovado. Ano po, garubuhag-hag po sa iyang texture na ginagamit po ni sa mga nilukay. Kung masinuman ka, manilukay ka, yun po yung ginagamit. Tayo po pwede magkapalit. Kapag ginamit mo ining na lagting duman sa coco jam, mag-granules po itong coco jam. Ano? And then, ini man na coco jam, kung gamitin mo itong angko na inaapod, magmimelt po si nilukay, madali mong mapanos. So, in other words, igwa po kita ning tulo pagiraray, pantuloy po ita naapod na muscovado sugar, na hali po sa tubo. Kung health conscious ka po when it comes to mag-coffee, ini po ang gamitin mo. Very organic po siya, natural. Mayong synthetic or additives na ano po. And then, pantulo po ay pang-apat, ini pong molasses. Ini po, in forms po ini syrup, dahil po hindi na nasusolid. Ano po, ginagamit po sa animal feeds. Ano po, nagiging po siyang fertilizer. Kargado po ninin potassium. Ano po? Or phosphorus na inaapod. Yung pampapurak, pampagayon. And then, last po, ito. 4 lang po yun siya. Hindi po palang sa muscovado. Hindi po sa sugar. Hindi po din so, inaapod ko sa bagong first class na inaapod na angkon. Ito po, pangsantan. As in, ini pong saro, ini po ginigibo pong lagting na raw for muscovado. Yun po ang for product kan Galuda, kung inaapod mo asin, ina po ang flagship ng product. Ano po? Masabi ka po kung ano po ang sekreto mi dyan sa product mi. Ano po? Ay na-assure mo po na ang mga raw materials kan mga produkto mi bago, asin po malinig ang pagkaproseso. Gibe na po sumasiram. Talaga po dahil mapatagog. Masiram po talaga sir dyan or ka-agraryo dyan. Yun po yan. Bako sa na organisasyon, mga ka-agraryo, no, may ebidensya. Uli po sa mga produkto na ginibo kan sa ina pong organisasyon na talagang masirama, of course. At least may mga idea po tabi ka mo kung ano yung naitatabang ng Department of Agrarian Reform sa mga agrarian reform beneficiaries organization na naigwa kita not just in Albay, kundi sa buong Kabicolan. And isingit ko lang ka-Agraryo Wilson, bukod sa mga produkto, isa sa mga take-away ko dun sa nabanggit ka-Agraryo Bob Casubago, na may trabaho. Diba? May trabaho nga na ipoproduce. Ang sa indong Arbo, Sir Tinabangan Kandar, of course yan, binabanggit na yung Casubago. Bilang balos,
nagtatabang man kamo sa mga estudyante sa paagikan, pagtataunin on-the-job training sa mga ini. Ano po yung pagtutukdo nindo sa sainda? Okay po. Ang tinutukdo mo niyan ay ito pong manugod sa sugarcane, itong physiology and botany of the sugarcane. And then brief history about sugarcane, kung paano po naglaog sa satuyang nasyon, as in po particularly po sa Pulangi. Ano po? And then po itong farm management. Ang konteksto po kan farm management, ito po sa itong soil analysis, ito pong selective varietal selection kan planting materials. And then po itong part po kan farm management, ito po ang land preparation. And then pest and disease management, water and irrigation management, bed management, and ito pong last, ito po itong harvesting. Yan po ang part 1. As in, ang part 2 kaini po ang processing. Ano po? Ang processing, kung duman po kita sa harvesting, i-compare ta po baga sa paroy, kung mapaani po kita o ma-harvest ng paroy, ang ginigibuta, mapagapas na po ngaya kita. Digdi naman po, for comparison lang, idigdi po sa corn, mapapuso na pa ngaya kita, ma-harvest na. Pero po, digdi po sa sugarcane, ining tubo, ang apod po duman sa mo, mapatig po. Yeah. Ano po, mapatapas, mapatig po, or in English, mapakatback. Yun po ang mga terminology na ginagamit naman po sa harvesting, in particular naman po sa sugarcane. Ang part 2 po mong pinagtutok duman sa muya, sa mga sa mga estudyante, yun po ang processing. Ang processing po, nagpupuon po duman sa washing of the malleable cane, itong tubo, and then isasalang po ika-crush, pagkatapos mo, maluto na po. Pagluto po duman, mapa-cool down, papaliputon, and then ikakaag na po siya sa molding, itong abab po baga. Bagol. Ikakaag po duman, imumold, pagka-mold po, ipapackage. Part na po kantong packaging, so wrapping buda po sa pagkaagkan mga sticker. And then nagtutukdo mo po kami ni diit na basic manungod po sa marketing in terms of promotions kaining mga produktong ini. In what form or platform in terms of promotion ang gagamiton kan mga estudyante, itong Facebook, kung ano pa pong mga platform. And then kaiba po ni ang radio, thank you very much again sa Bomba Radio. Tasaro po ni paagi kung paano po ma-promote yung product. At the same time, itong linkages, mga departments sa government, as in po sa Galapos face-to-face initiative. Hindi po insaraan sa muyan pinutugdo. Ubusan sa tuyang oras kung pag-uunayan na yung biindog pa sa dakol din na mga accomplishmento kan sa indo pong grupo. Pero dahulong pa kita mga oras sa mga susunod na mga episode kan sa tuyang Kape Asin Baretang Agraryo. Tay ko lang una papahalo yun kasi gusto kong mabigyan ng pagkakataon yung mga ka-agraryo na madangog yung mga mensahe asin pasasalamat of course kan sa tuyang mga bisita mga ka-agraryo. Digdi po sa tuyang programa. No? Danguguntango na si Ka-Agraryo Chi sa mensahe. Ka-Agraryo Chi, engineer, pagkakataon niya na po ini para ipaabot sa mga ka-agraryo niya to ang sa imong mensahe sa satuyang mga ka-agraryo na naghihirinan nyo ngunyan sa programa. Dako lang pasalamat po kang Department of Agrarian Reform sa Bombor Legazpi sa pagkakataon na tinaupo sa Muya na maipaabot mi din po sa tuyang mga ka-agraryo kung ano man po ang ginigibo talaga kang mga taga-DAR. Ano po, minsan kaya naano din kami na DA. Iba po kami, DAR kami, Agrarian Reform. Tapos po, ang satuya pong galuda po, ang satuyang organisasyon po, tabangan ta po sinda na mai-market din ang sa indang mga produkto dahil nahiling ko po talaga kung gaano ka siram, kung gaano kalinig ang sa indang proseso. And iyan po mga produktong iyan, pinapadara ko po iyan pag may nag-uuruli sa Australia, sa US, sa UK. And nasusunaan po nilang maray ang po kayan, ang lasa at saka namin. Tsaka ang packaging po, mahiling man po garonin doon na presentable na din po. So, salamat po. And pasalamat din po kami kay Presidente Bongbong Marcos sa law na ipinapasa niya duman po sa pigkondo niya po si mga pagbayad kang utang kang satuyang mga parauma and sa satuya pong Secretary Conrado Estrella III sa suporta po na pigtatao po sa satuya, hindi po sa local na DAR.
takong bako po sa inda, kung may sa inda suporta, di may man po magigibo ini yung gabos-gabos na ini yung mga pag-suporta din sa mga agrarian reform beneficiary. So, dako lang pasalamat po. Opo. Agraryo Chick, kami nagpapasalamat na personal yaong kamudigdi sa tuyang programa sa station at sa programang Kapesin Baretang Agraryo na mismo first-hand yung information hali po sa Indo, no, na nag-visualize kung ano yung mga programa, ano yung Department of Agrarian Reform, especially in Albay. And mga ka-agraryo, syempre, day man kita matatapos sa programa. Kung day mataunin mensahe sin pasasalamat, ang sa tuyang mga ka-agraryo, bisita, digdi po sa programa. Ka-agraryo Bob, baka may gusto kang pasalamatan. Pino Taylor po, gusto kong magpasalamat sa buong Radyo Legazpi, as in agraryo ng Karandan, tapos kay Honorable President Bongbong Marcos, ang sa tuyang pong DAR Secretary Honorable Conrado Estrella III, asin po sa tuyang Regional Director Kandar na si Judor Sindak, asin sa muyang may gustong pong parputo, Engineer Eugenia Altesa, ang sa muya pong head sa PBD Department sa Support Services si Carpo Chito Molino. Asin po, sa lalo-lalo na po sa mga kamembro ko sa association na dahil man po sila nagpapabaya na talaga pong pinapailimanda ang suporta. Takumayo man po sila dahil man po kami maging maabot min arkani. Ang dakulang pasalamat ko po sa dawar sa paluay-luay mi mong pag-asenso, yaon po sinda sa mo sa pirmi sa likod mi na iniilim ninda po ano ang makakarahay kan sa rong agrarian reform beneficiaries para mga maabot na panang. Salamat na maray po. Salamat ka-agraryo Bob. Syempre, yaon nun si ka-agraryo Wilson. Para dagdagan, sumapos sa salamat ng Galuda and ng organization po nila, plus nagdadamo ka-agraryo Wilson sa tuyang mga members, farmers na ka-agraryo sa bilog na Albay, bakulang duman sa indong lugar, kundi sa bilog na Albay, Sorsogon, Masbate, even Catanduanes, even sa bilog na Kabicolan. Anong mensahe mo ka-agraryo Wilson? Well, halipot sa sa bagong Pilipinas, talagang tunay na may reforma ang pag-agraryo. Good morning po sa Gabos. Ayun ang tunay. Simple, pero talaga tunay na mensahe sa satuyag mga ka-agraryo. Mga ka-agraryo, itong mga produkto, idagdag ko lang ka-agraryo Wilson, kasi Yes, may sir. available Yes, pa ka-agraryo. rin time kita. Sa inyo to pwedeng ma-purchase or kung may mga interested mga ka-agraryo niya to, any idea kung paano ginigibo, paano ka mo nag-start, or kung pwedeng makalon, paano makukontak or sa inyo makukuha? Di ba po sa Akagari dyan, iyon po duman mismo sa Muscovado Processing Center sa Palangi. Duman po sa processing center, doon po sila naka-display po duman. May display room po kami duman. Then po din sa region, sa DAR, ina-upload na lang po kami, dinideliver po yung digdi. So asin po sa iba pong mga outlets sa local government, sa munisipyo, sa SM po, weekend, and then po sa Yala Mall. Ayun. Pwede magpasiling sa mismong office ng Department of Agrarian Reform. Yes Albay. po. Yes. Maghapot ka mo kung saan. And Yes. pwede rin sa regional, according kay Saro ka-agraryo. lang po ang opisina kan sarong Region. building lang ang Department of Agrarian from Regional Office sa Albay. So, duman lang po. O, dakulo na pala nahaputan ninyo mga ka-agraryo, no? Tapos sa SM po. Sa SM. Ah, may mga Weekend available. Agrarian, Weekend Market. Yes. Mga ka-agraryo, ini po featured na Agrarian Reform Beneficiary Organization po niya to na episode 3 kang Kapesin Baretang Agraryo. Bakulang digdi po sa programa ko na feature, kundi na feature na rin po sa mga organization, agencies such as Department of Tourism and mga magazine, mga ka-agraryo. No? Kaya kung gusto ninyo, of course, na matabangan ng Department of Agrarian Reform, Bicol or anuman na probinsya sa Bicol na pwede ka mong magdulog sa inyong mga opisina, yaon po nakalatagan sa inyong mga programa. Yaon po dyan. Siyempre sa tabang ni President Marcos no, ng administrasyon na yaon po sa inyong pagtabang. Naging bisita ta sinda kan mga nakaagi digdi, especially last year, nung nagtataon ng mga daga and kinondog yung mga utang ng mga agrarian reform beneficiaries po niya. Malay nindo, kamong mga ka-agraryo niya to ang masunod noon niya na bilog na taon. Na, dahil ko napapahalabaong pa, nakulong pa man kita mga episode sa mga masunod na mga aldawa, nakulong pa kita pag-uulayan. No? Na pag-ulayan ta na sa regional office with RD Sindak, and napag-ulayan ta na yung Catanduanes Island Province, Happy Island at Catanduanes, and of course,
Ngunya na episode ang province of Albay. Maraming salamat sa ngaran po ka Department of Agrarian Reform Bicol and ang proyektong Split, Project Split. Ito pong programang Kape Asin Baretang Agraryo. Hatod po ninda sa Indo. And of course, Ka-Agraryo Chi, sa ngaran ni Ka-Agraryo Chi, Ka-Agraryo Bob, Ka-Agraryo Wilson, ako po ang sa inyong nakasabay, si Ka-Agraryong Bombo Chanda. Igdi po sa programang Kape Asin Baretang Agraryo sa Bombo Rancho Legazpi atod kang Department of Agrarian Reform and Project Split. Ang tabay sa mga susunod pa po niya itong episode sa Kape Asin Baretang Agraryo. Mga Ka-Agraryo, sulo sa agraryo. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno gikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo!